Kurban boludan şarşadım. Özgergim keledi. Sırlasu. Kevimen azamattık nekede duram. Aramızda 2 jasar kızımız var. Tanışkandan yen bir aydan son, yen şal bölük şıktık. Arağatağı bir ay salıp kursak kötergenimdi bildim. Dergerler boğan deyin sabisi almaytındığımda aytbedi. Al endi. Bol jañalık joldasımdı kuanta koymadı. Ol meni ädeye jükti bol dep sanaydı. 2 kabat kezimde bir emes, bir neşe merte közime şep saldı. Tepti kazırdın özünde onun adaldığına kümänim var. Tek ol toralı tım köp oyga berilmeuge tırsamın. 2 jıl boyu kızganış özegimde örtegeni ras. Keyin keşirim berip, kolumdu biraq siltedim. Kevimnin mağan nemqorayla qarayın tüsünüp de, körüp de jürmin. Jınstık katnasqa da özim tartam. Jaqında ұрысып қалған болатын біз. Бұрын барлық мәселелерді сөзбен шешетін біз. Ал бұл жолы екеумізде қатты айғайласып, арты жанжалға ұласты. Кеткім келетіні рас. Алайда, жүрегімде әлі де егер бәрін сөге болатын болсашы деген үміттің сәулесі бар. Ер азаматыма деген сезімімді де түсінуден қалдым. Алайда басқа барар жер, басар тауым жоқ. Өзімнің жеке баспанам да жоқ. Ана мен де бірге тұра алмаймын. Ол кісі мені айыптап, бетіме басып отыратын болады. Өзімді өмірде еш жолы болмаған, түкке тұрғысы адамдай сезінемін. Хатымды қайта оқып шығып, құрбан екенімді түсіндім. Сіздерден көмек сұраймын. Айтыңыздаршы, өзгеріп, өз бетімен тығырықтан шығудың жолын таба аламын ба? Автор Лейла, 26 жаста. Сәлем достар, егер танымал ютубер болып, ютуб арқылы жақсы ақша табу дегендеріңіз келсе, менің 7 сабақтан тұратын авторлық курсыма жазылуға шақырамын. Барлық ақпарат, курстың құны описанияда және көрсетілген Instagram парақшада болатын болады. Менің курсымда жолыққанша болашақ әріптес. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.